Iyalah, kalau lebaran mah siapa aja boleh ngikut. Mau yang puasa kek, mau yang mabuk kek, mau yang nggak puasa bebas kalau lebaran mah. Tapi kalau Idul Fitri mah udah ketahuan kembali ke fitri. Hati yang bersih, dosanya sudah diampuni. Apalagi yang curang, pangibul mau ngikut lebaran, boleh aja. Tapi kalau Idul Fitri nggak bakalan dah. Sekarang aja gelisah hidupnya, bingungan, takut ketahuan belangnya, apalagi pikirin Idul Fitri. Paling lebaran sih paling mewah dah ya. Tapi kalau Idul Fitri nggak bakalan orang begitu mah, nggak bakal dapet. Ya, kata siapa lah? Kata siapa? Yo iya nggak, emang begitu dah. Diapain? Pakai mau puasa lagi lu. Mau lebaran juga lagi ya. Ya udahlah, nggak apa-apa, ikut aja lah. Tapi Idul Fitri nggak bakalan.